Mandi, fruts! Sêso rivâts? Ce biele zornade di soreli vuê, no mo? Jo o soi daûr a bagnâ il gno amì Doro, la semençute di pomodoro. I doi aghe ogni dì parcè che al puedi cressi san, fuart e bon. O ai decidût di fâ un ort piçinin di curâ par podê mangjâ dut ce che o semeni. Ce biele la nature! Lis plantis di ort, i flôrs tai vâs, i arbui dai boscs. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale la mamà, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale la mamà, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale la mamà. Vigji, par gno cont, Doro al è za daûr a cressi, ancje se lu ai semenât vuê a buinore. Sì, crodimi. Ancje se no rivi a viodilu parcè che al è sot de tiere, o soi sigure che e je daûr a vignî fûr la sô lidrisute. Viodìn cui che nus à scrit vuê. Mandi Daria, o soi Camilla di Lignan. Tropis varietâts di plantis e arbui esistino tal mont? Maman! Mandi Camilla e mandi ancje a voaltris fruts che o sês a cjase. O volarès puartâus intun puest maraveôs par podê rispuindi a cheste domande. Vignît cun me. Mandi fruts! Oh, ce puest maraveôs che al è chest, no mo? Mi cjati intai boscs di Muçane, un paîs de Basse furlane. Chest bosc, insiemi a altris boscs tai paîs dongje, al è ce che al reste di un bosc grandononononon che une volte al cuvierzeve dute la planure furlane. Ven a stâi la Silva Lupanica. Ce biel! Ce spetacul de nature ca dentri! Anemui, violis di diaul, orchideis e po cuargnolârs, noglârs, spins neris, fusârs, tancj nons, no mo fruts? E cumò Camilla e ducj voaltris fruts di cjase, spiçait ben lis orelis. Tal mont a son stadis ricognossudis dai sienziâts passe 60.000 varietâts di arbui e passe 300.000 di plantis. Duncje, cui sa trops arbui che a son tal mont, ma chei al è impussibil contâju ducj. I arbui e lis plantis no son dome bielis di viodi, ma a son ancje une vore impuartantis pe vite di ducj nô. Savêso parcè? I arbui a produsin l'ossigjen, che al è indispensabil par nô, parcè che nus fâs respirâ. Tes citâts i arbui nus permetin di vê puescj te ombrene e di stâ tal fresc. A son ancje la cjase di un grum di besteutis grandis e piçininis, cu lis çatis e cu lis alis. Pensait che a rivin a netâ l'aiar che nô o sporcjìn cul tignî impiâts i eletrodomestics o cul incuinament des nestris machinis. Ah, ce lavoron! E a puedin fâ tant ancjemò. Par chest o vin simpri di visâsi di rispietâ la nature e di volêi ben. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@tvstar.com opûr al numar 333 7202 814. O leiarai dut in trasmission. Cualis sono fra chestis imagjins chês che a rapresentin cualchi azion che propit no si pues fâ cuant che si va a fâ une biele escursion tal mieç de nature? Lis imagjins che a rapresentavin lis azions che propit no si puedin fâ cuant che si va a fâ escursions te nature a jerin chestis. Veviso induvinât? Bravonons! Lait indenant cussì, o deventarês vêrs amîs de nature. Jo e Chiara o vin decidût di cjatâsi ca, a cjase mê, par preparâ un biel ort piçinin di meti su la terace. O fasarìn un piçul semençâl, indulà che o fasarìn germoiâ lis semencis, che po dopo a vignaran traplantadis tal ort o intun bussul plui grant. Par fâlu, o doprarìn un contignidôr dai ûfs, di chei di cjarte, parcè che la cjarte e fâs ben respirâ il tieriç. E pe sô forme al è une vore adat al nestri progjet. Volêso imparâ a fâlu cun nô? Alore, segnaitsi chescj passaçs. La prime robe che si à di fâ e je chê di procurâsi lis semencis di plantâ. Però si à di stâ ben atents a sielzi ortais che a puedin cressi ben ancje in vâs. In apartament o intune piçule terace nol sarès facil, par esempli, coltivâ cocis o cocins, che a domandin une vore di spazi. Nô us conseìn di provâ cun salate, ravanei o lidric. Dulà si cjatino lis semencis? Aromai ducj i supermarcjâts a àn un cjanton dedicât a lis rosis e a lis ortais. O podarês comprâ li une buste di semencis opûr intun vivâr. Cumò al è rivât il moment di preparâ la scjate dai ûfs pe semine. Nus coventarà un pôc di tieriç pal zardin. Lu cjatarês in vendite in cualsisedi vivâr o li dal florist. Bisugne jemplâ ducj i sîs spazis vueits, che a fasaran di bussul cu la tiere, di mût che a sedin ben incolms. Infin, al è rivât il moment di semenâ. Cjolêt de buste une piçule grampe di semencis e metêt cuatri o cinc in ognidun dai sîs bussui. A chest pont, cuntun dêt, paraitlis sot di 1 centimetri inte tiere e taponaitlis. Ultin pas, bagnait la tiere cun pocje aghe, di mût che e sedi ben umide, ma cence esagjerâ, se no o finirês par disfâ il contignidôr dai ûfs. Cjatait un puest luminôs pal vuestri semençâl e lassaitlu li. Metêt sot dal contignidôr un plat che al fasi di sotvâs o un sotvâs, di mût di no sporcjâ lis scansiis e lis bassis dai barcons. Cumò no us reste che spietâ. Tal zîr di cualchi dì a scomençaran a butâ fûr i prins verts germueis. Ogni dì o varês di sintî cui deduts se la tiere e je avonde umide. E se e je sute, o varês di bagnâle simpri cun pocje aghe. Març al è il mês just par semenâ in culture protete, come in chest câs. Lis plantis a scomençaran a cjapâ fuarce tal moment dal traplant. Cuant che lis plantutis a varan butât fûr cuatri, cinc fueis e a saran cressudis deventant piçulis salatutis, o varês di traplantâlis intun contignidôr plui grant. Nô us conseìn di doprâ bussui di plastiche fonts almancul 20 centimetris, di mût che lis plantis a vedin avonde spazi e teren par meti lidrîs. O podarês tignî ancje un vuestri diariut dal ort, là che o cjaparês note o là che o fasarês disens di ce che al sucêt aes vuestris plantutis, un pas daûr di chel altri. Induvine, induvinel. O ai un grant cjapiel, ma no ai il cjâf. O ai un sôl pît, ma no met sù la scarpe. Cui soio? Sempliç, il fonc. Induvine, induvinel. O ai la barbe, ma no soi un vieli. O ai la strece, ma no soi une femine. O ai i spics, ma no soi un naranç. Cui soio? Sempliç. L'ai. Vigji, sâstu che bisugne volêi simpri tant ben a dutis lis plantis dal mont? Sì, parcè che ancje lis plantis, come tancj animâi, a son in vie di estinzion, e par chest o vin di curâlis e rispietâlis simpri. E cumò o doi di bevi un pôc, a Doro, la semençute di pomodoro, parcè che vuê al è propite une vore di cjalt. Maman, fruts! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dopran furlan. No sta pierditi.